non birtang ton ben arju connection kedam tang arni ding kroyang bong pen manipur arong supia long non malom social media la pen pir the dang pi ka chi thang pluk khe hinini ka charwo alam ki along pinang an lapupu khe hini ang bong ta afran kedam nang atum do o tanglo lapen lapupu ang bong hem rit me ka chi kai pon pen ajok kana hok pon ason do o lo non chikro jon thom ke parji dok dok an lo bonta non anta thangnat kangsam jinjia phan non anta angringa vipin lang kangsam jinji kalisi hithi rui internet network connection angkir kling pen non network connection ki pichu anke uki soro bahinia tuma phan apia ria kam plok etsi tu war suding akeng pen padam lo apia bangke la bahinia phan mate akhe tum abang untik chenek holo sisi tulang rem det lo labang so viral video social media platform along ke thek long la pen kelang anta ningduk meme therak jinso meme tangte nangli nilita arjulong lo Bharat Mata puke swalo tuma phansi ipudam lo India Prime Minister ke kai kita Hong Kong lo biti bachao biti parhao puke tangte pini Manipur arong supialong lapuson swalo tuma phan kachinek kaholo ke India Prime Minister ke thekdun long ledetma puta ongdung atum ke hang taram ponlo lapen haladak Manipura CM Biren Singh ta kapang samdun jia phan claim credit lo maputa arjupon meme manghuta meme